Karano manusia ko ka manampuah tujuah alam. Nan partamo, sabalun kito dijadian itu banamo alam arwah. Nan kaduo alam zarak, nan katigo alam insan. Nan kaampek alam fana kini. Nan kalimo bisuak jo alam barzah, yaitu alam kubua. Nan kaanam bisuak batamu jo alam mahsyar, yaitu alam barbangkik dan alam batimbang antaro amal perbuatan baik jo amal perbuatan buruk. Akan ditimbang doso jo pahalo. Nan katujuah alam yang kekal, yaitu alam akhirat. Di alam akhirat tu ditarimolah pambagian awak suak. Kok buruak nasib awak, kok kurang awak mangingat di maso kini, iyolah, tarimolah nasib itu di dalam narako. Kok lai-lai banyak awak baramal, baibadah, buek nan baiak, itu tarimo amalan surga. Itu nan dikecekan alam nan tujuah tadi itu. Kini kito baliak ka balakang. Di wakatu arwah baru awak lah ditanyo dek Tuhan. Ibak alastu birabbikum, adakah siapa Tuhan kamu? Arwah manjawab, syahidna, kami mangaku. La ilaha illallah, iyo dak ado Tuhan nan malainkan Allah. Inyo mangaku ditanyo dek Tuhan ciek lai, ka kama? Ah, kami iyo ingin ka dunia, ya Allah. Kalau ingin ang ka dunia, ado parsaratannyo. Ha, parsaratannyo harus malalui proses kedua orang tua. Dak bisa ang ditampuah tu macam Nabi Adam dah. Karano ang lah ado ibu, lah ado bapak ang, sajak mulai dari Adam dan Hawa. Ah, kini ang kalau iyo ka kalua, ka dunia, ado proses malalui kedua orang tua. Kini ang den agiah kesempatan untuak bajalan ka muka bumi 3 bulan 10 hari. Itu yang disebut alam zarak, alam pamilihan namo. Turun ka bumi 3 bulan 10 hari. Piliahlah mande, piliahlah bapak. Ha, sia nan katuju. Ha, tu. Lah sudah pamilihan bapak, lah sudah pamilihan mande, kito babaliak ka ateh baliak ka alam arwah. Dari alam arwah dikirim lo baliak ka alam insan. Baniah lah jatuah ka sumaian. Itulah sudah pamilihan tu. Tapi ado nan jaraknyo lamo, ado nan jaraknyo sakian tahun sudah pamilihan tu. Lah kadang ado nan tapiliah bagai paja ketek, urang ka lahia, urang baru lahia dek awak ka induak awak. Kadang-kadang alun lahia urang nan tapiliah dari roh nan baru suo dak, sinan baru. Iko nan ka induak, itu berarti itu nan ka induak awak. Ha, kan itu pamilihan. Makonyo ado yang lamo, ado yang kudian. Kemudian lah sudah awak pamilihan kedua orang tua awak naiak ka ateh. Itu antara roh yang lain nan mancari pamilihan antara bapak dan ibu turun naiak itu, ada pergeseran antara turun naiak. Yang bergeser itu tu adalah pendekatan diri antara satu sama lain. Contohnyo, kalau awak bageser jo dengan roh yang lain duo kali atau tigo kali, mungkin sajo itu manjadi teman yang baik. Nan tigo tu, kalau seandainyo kito laki-laki samo laki-laki keturunan. Kalau andai katonyo seorang perempuan, seorang laki-laki, bisa-bisa tu jadi jodoh. Ha, makonyo dak bisa ditakok doh. Kadang-kadang ado urang tu lahia di Amerika, awak lahia di siko. Tapi kalau jodoh, tetap batamu. Makonyo dak bisa itu dipabuek-buek yang jodoh. Jodoh tu adalah ditentukan oleh Allah di waktu nan tadi itu. Kadang-kadang kan urang bisa manuduah-nuduah, si anu tu nyo dek banyak ilmu, do nah kok banyak bini. Ha, itu tu taruahlah iyo ado ilmu tu. Tapi ilmu tu nan bisa dibaonyo kasih sayang. Kasih sayang bisa dibuek. Tapi kalau yang jodoh, Allah yang menentukan. Malah banyak urang nan lah bapacaran bapuluahan tahun, sajak dari SMP, SMA. Ha, malah sampai ka perguruan tinggi bapacaran. Tahu-tahu samo-samo tamaik ko bapisah. Mancari jodoh masing-masing. Padahal itu lah sakian tahun hubungan, jo alah alih tu. Tapi apabilo jodoh tidak ado di tangan awak, ado se masalah nan ka untuak mambawa pisah. Ha, batamu jo urang nan baru, baru basobok se, baru bajadi sakali. Itu jodoh yang menentukan. Ha. Sudah. Lah baliak dari sinan, sabalun awak turun, awak ditanyo, ka kama, iyo dek nak ka dunia, jadi ka dunia lah. Duo proses nan ka dilalui, piliahlah kaduo orang tua. Tapi sabalun kamu mamilih orang tuamu, a manga tujuan ka dunia? Kau tanyo nan partamo. Roh manjawab, "Aden ko ka mangarajoan suruah ka mandian tagah." Jadi itu janji roh dulu partamo, ka mangarajoan suruah ka mandian tagah. Sudah itu lah baliak dari alam pamilihan, ka manga angkau ka dunia, iyo nak ka dunia, iyo manga ka dunia tu. Ka mangarajoan suruah ka mandian tagah, ka patuah kapada kaduo urang tua. Lai ka patuah den kapado kaduo urang tuo. Ha, ka manjujuang titah Rasul. Ha, itulah. Lah bara kali janji? Lah duo kali janji kan. Lah salasai di sinan 3 bulan 10 hari, inyo bijo lah jatuah ka sumaian. Antaro bijo lah kano lah ado sudah pilihan, kok nan lalaki tapiliah dah, nan urang lah bakapo jo pilihan awak. Akhirnyo pilihan itu tu jatuah bijo ka sumaian. 4 bulan dalam kanduangan, yaitu 120 hari, roh akan ditiupkan ka dalam tubuah. Di sinan ditanyo baliak janji, ka manga awak ang ka dunia? Nan partamo kan ka maikuik suruah ka mantian tagah, kaduo ka patuah kapado kaduo urang tuo, nan katigo ka manjujuang titah Rasul. Janji yang lain, ha, dibueklah janji di sinan. Paso sakian ka den itu ka karajo den bisuak ah. Den tahun sakian akan mati ah. Tahun sakian den akan bapisah ah. Tahun sakian den akan keko ah. Ah, nan ndak ado dalam janji, berbuat jahat. Tahun sakian den ka buek jahek, ah, tu ndak ado dibuek dalam janji tu. Ko alang kan ado jo lah, bah, si anu. Kini lah di layang lah lo. Ah, kesalahan. Nyo ambiak barang urang, capek tangan. Pialah nasib lah dinyo kah. Ndak amuah nasib tu, dek capek tangan masuak ka layang tu. Ndak bisa lah kato nasib tu. Bagus tu, kano rambu-rambu ko lah tahu urang baso ko nan iko karajo salah kan. Ah, contoh ah. Awak ka pai ka bawah tu ah. Nyo kecek urang, "Eh, jan lalu ka bawah lah, itu di bawah tu rimau sudah mangamuak antara." Lalu jo akhirnyo tu, berarti dak nasib tu dah. Pi lah diilakan lah riak kateh ni lalu ah. Ko tibo di tangah jalan ni basoboknyo baliak, ah, tu iyo nasib. Lah diilakan batamu je lah, tu iyo nasib. Iko lah baniaik kan dari siang hari tu. Apa? Bara cocok barang sanu, rumah sanu tu, kama tu lalu, tambah kito barangkek tu. Itu, berarti itu dak nasib, dak tatangkok urang nan nyo puguduih tangan. Itu dak amuah kecek nasib tu. Bakal kau ni. Dak amuah kito nasib. Jadi yang nasib itu tu lah dihindari, basobok jo lah ati jo nasib. Ah, tu. Dibuek janji sadini mungkin, sabanyak mungkin. Nan ka dihidup, apo nan di kito rasoan di ari kini ko ah. Dan kamudian tibo di alam fana ko, awak akan manapati janji. Ha, iyo lai ko ka patuah awak kapado Allah, iyo lai ka mangikuik suruah, ka mangarajoan tian tagah, iyo lai ko lai patuah awak kapado urang tuo, tu dicaliak di muko bumi ko. Ha. Iyo lai ka baamal saleh awak, iyo lai ka babuek baik awak, itu dicaliak di muko bumi ko. Bara awak babuek, iyo lai ditapati janji-janji nan dikarang tu. Ha. Ko di alam fana ko untuak manapati janji ko. Makonyo Allah itu menegaskan di dalam Al-Quran, "Sempurnakan olehmu akan janji." Nabi Ibrahim dituntuik janji ya. Ha, malah di seminar lah lalu kito kan lah dicaritoan, paso Nabi Ibrahim tu dituntuik janji ya, dek karano inyo, den kok bacuang ko, baranak bacuang ko, den korbanan jo anak-anak den, ceknyo. Ha, itu kan janji tu. Jadi manusia nan lah maiyoan jo lidah, lah disadiakan jo ati, lah bajanji, mukie, itu akan janji tu ditagih oleh Tuhan. Ha. Bek nan lah dijanjian tu, tu dak bisa dirubah lai lah. Awak lah diizharkan dengan lidah, lah disadiakan dengan ati. Nah, ado janji yang baru, nan baru ko bisa ditolak. Lah bajanji den jo ang, bisuak den karajo, gek dapek karajo kamarin tu kah. Bisuak mungkin lai ganang. Bisuak pagi tibo lo urang nan baru, ndeh, den tasasak bana ni, ang tolong den tadi kini ndak. Tak bisa ditolak sakaji ang tu nang. Den lah bajanji jo ang dulu. Oh, dak bisa dah. Den kan lah tajanji jo si onang den. Tu dak bisa diubah dari dulu. Kalau barubah tu berarti awak lah marubah janji, maingkari diri sandiri. Dak untuak urang doso, dak untuak urang kasalahannyo, untuak diri sandiri. Ha. Urang-urang alah nan kanyo marahin, urang lah apo tu, dak tibo idak lah. Dak ado masalah, awak lah bajanji jo diri awak sandiri. Jadi, kalau awak murah maingkari janji, itu akan murah awak tu tagelek daripado tampek yang kebenaran. Itu sajo. Ha, jadi itulah alam fana ko untuk manapati janji. Sudah itu dipareso di alam barzah, alam nan kalimo. Tu tampek mamareso janji nan. Wakatu awak ditanyo oleh malaikat di sinan tu, alam ko, "Wa ma rabbuka?" "Sia Tuhan kamu?" Ha. Kalau awak lai manapati janji, lai baibadah dengan Allah, bazikir dengan Allah, ingek kapado Tuhan, insya Allah janji, lidah awak tu akan manjawab dengan secara tegas, "Allah." La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Tak ada selain Allah. Ha, itu nan Tuhan den. Itu ditanyo, "Wa ma rabbuka?" "Wa ma qiblatuka?" Kama kiblat ang? Ka Baitullah. Siapa nabi kamu? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ado lai. Tegas awak, karano awak lah dibiasoan dari di muka dunia, yaitu manapati janji. Janji nan dibuek jo Tuhan sabalun awak masuak ka alam insan. Tapi kalau lah maingkar awak di muko bumi ko, dak ado carito, dak ka dapek jawaban. Bek nan manjawek tu sia lai? Ha. Sia nan manjawek? Anggoto ko dikunci sadolah. Dak bisa berpaling dah. Dak bisa berpaling. Jadi itulah yang dikatokan alam barzah, alam barzah tu alam kubur untuk mampareso janji. Iyo lai dapek janji tu dak. Tibo di alam nan kaanam, itu di sinan tampeknyo mamareso hasilnyo janji. Ha, tu dipareso hasil janji sinan lai. Walaupun sagadang bijo zarah, perbuatan baik tu dak ka ilang. Walaupun sagadang bijo zarah, walaupun sagadang bijo zarah, perbuatan jahat dak ka ilang. Dak ka ilang. Nyo lah dijanjikan dalam Al-Quran. Dak salah. Jadi, tetap ado di situ. Tetap ado dalam catatan. Tahun sekian, bulan sekian, si anu berbuat banyak, berbuat janji, tahun sekian inyo berbuat salah, tahun sekian berbuat. Cuma apo? Dak ado doh manusia ko yang dak berbuat salah. Dak ado doh manusia ko yang dak berbuat jahat. Tapi, kalau lai banyak awak lah sadar, awak lah babuat baik, lah bajanji jo Tuhan dak ka maulang satu awak babuat baik, babuat kebaikan, itu nanti akan ditimbang. Karano awak tu lah bertobat. Ditimbang, ma nan barek doso jo pahalo. Sidang lu. Disidang lu. Yaitu di Yaumil Mahsyar, tampek mamareso hasilnyo janji. Iyo lai manapati janji awak di alam fana. Ha, dipareso di sinan. Ha, nan partamo kali dipareso, tu solat dulu kan. Ha, sumbayang dulu dipareso partamo. Lai solat ko. Dek tu kok dikecekan salatu imaduddin, solat tu tiang di agamo. Karano yang partamo ditanyo bisuak sabagai waktu sidang, itu sumbayang, solat, lai solat ang, lai solat kau, lai solat ang. Ha, tu. Lai, ah. Oleh lai. Iko idak, lai solat ang idak, abah nan ko ndak sumbayang ang. Ha, itu akan manjawab nanti kito ko diagiah ado saksi di depan awak. Saksi sabanyak 25 urang. Ditagakan muko samanjak dari Nabi Adam sampai ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan manjadi saksi di wakatu sidang.